Taşbaşı, 85 Almanya doğumluyum. 2004 yılında da ilk defa yurt dışına açıldım diyelim. Bir Avrupa Birliği projesi için İstanbul'da çalışmaya başladım. O zaman Türkiye benim için yurt dışıydı çünkü daha önce Türkiye'de yaşamadım. Bir yıl kadınlarla ilgili bir projede çalıştım. Çalıştığım her ortamda özellikle kadınlarla beraber çalışmayı tercih ediyorum. Ben bundan çok büyük bir gurur duyuyorum. Benim için hayatta en önemli şey gerçekten iyi insan olmak. Hem karşındakini üzmemek hem kendini üzmemek, kendine değer vermek ve en önemlisi yaptığın işe değer vermek. Günaydın. Hazır mısınız kanala gitmeye? Çalışmadığım günlerde de erken kalkıyorum. Aslında çok uykucuyumdur. Yani hem uykuyu çok seviyorum ama erken de kalkıyorum yoksa gün yetmiyor. Bu sefer geç kalkınca pişman oluyorum. Ya nasıl olur da bu saate kadar yatarım? Bütün günü kaçırdığım bir sürü iş var, hiçbir şeye yetişemiyorum diye kendime kızıyorum. Geldik ikinci evime. Yani tam anlamıyla sabah girip akşam çıkıyorum buradan. O yüzden burası ikinci evim. Bir süre Fransa'da yaşadım ve çalıştım bir üniversitede. Sonra tekrar buraya geldim. Sonra tekrar gittim, tekrar geldim, tekrar gittim, geldim derken hadi ben üniversiteyi de burada okuyayım dedim. Ve İTÜ'de endüstri ürünleri okumaya başladım. Fakat kader yollarımı farklı çizdi. Üniversitede okurken televizyonculuğa başladım. İlk olarak dizilerde oynadım. Beni keşfeden aslında Birol Güven olmuştu. Evet, her sabah odaya ilk girdiğinde ne yaparsın diye sorduğunuzda cevabım şu: kahve. Yani kahvesiz güne başlayamam. Kahvem de önemli olduğu için kendim yapıyorum. Tam böyle kendi zevkime uygun olsun diye. Bu konuda böyle ufak bir huysuzluğum var. İlk yaptığım şey kahvemi demlemek. Ondan sonra herkes geliyor. Ya bence yemeği sevmem beni hep yemekle ilgili konulara itti. Ben gerçekten yemek yemeyi, yapmayı çok severim. Atıyorum Sivas'a gidiyorum, geliyorum, ah Sivas'ın şusu meşhurdu deyip aynısını evde yapmaya çalışıyorum. Genelde de başarılı oluyorum açıkçası. İstanbul'a böyle benim gibi sonradan gelenler için burada hayat ilk başta çok zor. Kimisi pes edip ülkesine geri dönüyor. Diğerleri de benim gibi aşık olup uzun yıllar burada kalmayı tercih ediyor. Ben de işte buranın tadını çıkarmak için mümkün olduğunca her boş anımda kendimi böyle boğaz hattına atıyorum. Aslında böyle kendimde düzeltmeye çalıştığım bir konu, kendimi bazen çok kısıtlıyorum. Hani yanlış yapmaktan o kadar korkuyorum ki hiçbir şey yapmıyorum. Bu aralar böyle onun üzerine çalışıyorum aslında. Kendimi cesaretlendirmeye çalışıyorum. Yanlış yapmaktan korkma, hani yap, biraz cesur ol. Ne olabilir ki? Çalıştığım her ortamda özellikle kadınlarla beraber çalışmayı tercih ediyorum. Şu anki ekibim de zaten yapımcım, yapım koordinatörümüz, editörümüz, bütün saç, makyaj, herkes kadın ve ben bundan çok büyük bir gurur duyuyorum. Bunlar da benim meleklerim: Elif, Melike, Büşra.
Güne her zaman onlarla başlarım. Onlar motivasyon kaynağım. Ben hayatta bir dengenin olması gerektiğine çok inanıyorum. Benim motivasyonum o. Mesela ben kendime asla yasaklar koymuyorum. Onun yerine görevler atıyorum. Öyle olunca o görevleri yerine getiriyorum ve günün sonunda kendime böyle bir aferin iyi yaptın kızım diyorum. O da beni mutlu ediyor. Band çekim yapıyoruz ya, bu koridorun sonunda Müge Anlı'nın çekimi var. Onlar canlı yayın yapıyorlar. Çok daha heyecanlı. Biz de tabii ki bu durumda onlara saygı göstererek biraz daha sessiz gidiyoruz. Ben inanılmaz meraklı bir insanım. Gerçekten böyle her şeye burnumu sokmayı çok severim. Bu merakı da aslında ekrana yansıtmak istiyorum. Bilgi açı bir insanım ve benim hayalimde ekran başında da hep böyle bilgilendiren, bilgi dağıtan bir insan olmak var. Şimdi size biraz programın iç yüzünü de göstereyim. Herkes hazırlık aşamasında. Dediğim gibi biz bant yayın yapıyoruz. Artıları eksileri çok farklı. Bant yayın yapınca çok daha uzun sürüyor her şey. Canlı olunca çekti bitti oluyor ama bizim burada bir hazırlık sürecimiz var. O da işte şef editörümüz yemekleri anlatıyor. Herkes de pür dikkat yemeklerin tarifini dinliyor ki aynen herkes eşit bir şekilde yemekleri yapsın diye. Sosyal medya artık hayatımızın büyük bir alanını kapsıyor. Yani başlı başına çok önemli bir mecra. Binlerce insan bize ulaşabiliyor. Ben de herkese mümkün oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Aslında orası bizim için bir vitrin. Biraz kendi özel hayatımdan aslında bir pencere açmış oluyorum onlara. Burada göremedikleri tarafları görsünler diye. Ama kesinlikle %100 sorumlu bir şekilde o tarafı yönetmeye çalışıyorum. Aynı yerimizde. Başlıyor. Elinle oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane, mutfak bahane. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.